«Рука помощи» yardımcı bölümün başı Elena Akbaş üç yılın içindä meţenatların, bir tarafta kalmayan insannarın yardımınnan marafonun çerçevesindä fukaarä aylelerdän uşaklara, çok uşaklı aylelerä, yufka kolaylıklarlan uşaklara Eni yıl baaşışlarını toplêêr. Bän düşündüm ölä, ani varınca sevindirmää uşakları Eni yıl için, deyni gezdirmää arabaylan, Ded Morozlan, Sneguroçkaylan, podarkaları uşaklara, hediyeleri deyelim, uşaklara evä. O için açtık bu akţiyayı «Волшебная коробочка», deyni, neçin? Çünkü onun içindä diil sade tatlılık, ama var igruşkalar, o uşaklar bilmeer, onun içindä ne var. Eni yıl baaşışlarını her yıl yakın 300 uşaadan kablederlär. Elena Akbaş teklif eder hepsini, kim isteer Eni yıl marafonuna katılıp pay almaa. Bu takım akţiya Vulkaneştä dä çeketti çalışmaa. O edi yıl işleer. Kurucusu psihosoţial merkezin başı Nadejda Makan. Bu uurda yardım ederlär poliţiya inspektoratı, Vulkaneşin primariyası, dolay administraţiyası hem yaşayannar. В основном мы проводим эту акцию в виде мастер-классов, в виде праздника и в виде посещения на дому. Bu akţiyayı master-klasları soyunda hem yortuyu uşaklara evdä geçireriz. Geçän yıl akţiyayı 50 uşaa deyni geçirdik. Hepsi uşaklar da baaşışlar kablettilär. Позапрошлый год мы его провели как мастер-класс в кофейне «Кекс». Тоже было на 50 детей. Eni yıla karşı akţiyasının kurucuları ekonomika agentlerini, cümnä kurumnarını, erideki kuvetleri hem yaşayannarı acızgannıını göstermää hem Eni yıl yortusunu bizim uşaklara hazırlamaa teklif ederlär. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.